Quienes habitamos la Patagonia Austral sabemos que estos, los días de sol, son una excepción. Por eso, mientras hago el mate, Guille y la Tana preparan algo en Búfalo para irnos de camping. A veces, en los días de sol, el viento pega fuerte en la costa, así que nos vamos a buscar reparo al corazón montañoso de la isla. Cualquier cosa, bueno, se ve lindo. Off-road. Vamos a filmar mejor, ¿no? Tada. Lago Kami significa agua grande en Selknam o descanso del horizonte, según la traducción. ¿Vamos? ¿Vamos a pasear? Este es el quinto lago más grande de Argentina, con casi 600 kilómetros cuadrados y uno de los lagos más largos del mundo, con una longitud de 114 kilómetros compartidos entre Argentina y Chile. Las márgenes del lago pertenecen a dos diferentes placas tectónicas, por eso se lo considera zona sísmica, la famosa Falla de Magallanes. Esto dio origen a muchas lagunas por acá que tenemos la suerte de surcar. Este agua es pura, con alma de glaciar. Esta tierra es fértil pese al frío.
Muchos científicos afirman que la isla grande de Tierra del Fuego posee el aire más limpio del planeta, debido a la proliferación de los turbales y este tipo de líquenes, por sus propiedades de oxigenación. Cada inhalación en estas latitudes es sanadora. Cada hoja, cada flor, cada detalle nos inspira. ¿Qué querés? ¿Comida querés? Y sí, el frío y el viento retoman su lugar de hegemonía. Las nubes nos escoltan de nuevo a la ciudad. Volvemos, pero para poder volver, otro día de sol. Si te gusta nuestro contenido, compartilo, dale like, comentá, suscríbete. Ayúdanos a seguir creándolo, como siempre, a bordo del Buen Búfalo. Chao. Qué hermoso ya este.